Makarya barang kerajinan sakadi ingka, wiadin ulat-ulatan sané siosan, wantah parikrama sané ketah kaambil krama Désa Sebudi sané madunungan ring Kubu Bangli. Krama ngangkenin pesenan ulat-ulatan kajantenang kantun detek. Yadiastun magenah ring pangungsian, pangungsi Gunung Agung saking Dusun Pura, Désa Sebudi sané madunungan ring Kubu Bangli, ngangken yéning kerajinan ipun sané marupa ingka wiadin makudang-kudang ulat-ulatan sané malakar antuk gesing kantun degdeg kawéntenan ipun. Pangepul sané ketah ngambil kerajinan ring jeron ipun, taler kayun rauh ring pangungsian. Napi malih wénten pangungsi sané adol-adolan ipun sayan lais. Antuk numbas lakaran marupa lidi ring Karangasem, suang-suang Déri prasida ngaryanin 15 kantos 20 ingka, antuk asiki mapangarga 5.000 rupiah. Parindikan puniki majanten ngledangin kayun para pangungsi. Tiang Sebudi, tiang wénten kegiatan tiang niki hari-hari. Wénten, wénten. Oyong tiang. Jenuh san tiang, oyong tiang. Wénten karyanan tiang niki kidik-kidik ya. Pemasarannya lancaran. Lancaran ya niki. Niki ring désan tiangé mudahan. Désan tiang. Pengepul ya. Pengepul saking Klungkung nika ngambil. Akéh pangungsi Gunung Agung ring Kabupatén Bangli kajantenang nyerangang sasampuné radius katedunang. Nganutin data Pos Komando Penanganan Darurat Bencana Gunung Agung ring Kabupatén Bangli, pangungsi saking Karangasem sané kantun wénten ring kalih pos pangungsian ring Bali kantun 702 diri. Ring pos pangungsian Kubu kantun wénten 383 diri, miwah ring pos pangungsian SKB Kayuamba wénten 319 diri. Gargita Bali TV.